Kasiebie jedno trzymali z Polska, trzymali z Mojża. Ja, trzymali z Polską, jedno trzymali z Mojża i jedno trzymają z Boga. To jest ten katechizm kaszebski, to jest to wszystko, co jest ważne dla naszej wolności, dlatego czemu my jemy kaszebami. I my możemy dziś być naprawdę kaszebami w Polsce po tym, jak Solidarność zwyciężyła, bo my dziś decydujemy o tym, co się u nas dzieje. Nasi są burmistrzowie, nasi są wójtowie i to jest nasza ziemia i my czujemy się jej gospodarzami. Panie premierze, dowódca kompanii kapitan Pawłowski melduje kompanię reprezentacyjną Marynarki Wojennej do uroczystości z okazji 104. rocznicy zaślubin Polski z morzem. Zaślubiny Polski z morzem ponad wszelką wątpliwość. To była jedna z najważniejszych dat w historii współczesnej Pomorza i Kaszub. I Kaszubi mieli tego świadomość i ich tutaj masowa obecność na tej uroczystości. Praktycznie tylko oni tutaj byli wtedy, 10 lutego 1920 roku. Ciągnęli ze wszystkich najbliższych wniosek całej okolicy. I to był taki manifestacyjny przejaw przywiązania do Polski. Polskie wymierali, głosując również na posłów do parlamentu, na przykład Rzeszy, prawda? To byli polscy posłowie wybrani głosami Kaszubów. To między innymi zdecydowało o tym, że w Wersalu nie mieli wątpliwości. Nie trzeba było tutaj przeprowadzać plebiscytu, ani dodatkowej jakiejś czynności. Takim spektakularnym przejawem tego, żeby być w Polsce, to była ta wyprawa wyjątkowa, prawda? Abrahama, Rogali, Marklewicza do Paryża. Nie byłoby odrodzenia i przyjścia i zanurzenia pierścienia Hallera w morzu. Nie byłoby tego bez ludu kaszubskiego. Nie byłoby, jak wspominał prezydent Stanisław Wojciechowski w 1923 roku, nie byłoby powrotu Polski nad morze bez ludu kaszubskiego. I niech to będzie zwieńczenie naszej wdzięczności, ale też credo przyszłości. Czujecie tu z serca toni skład nas apostolści. Nie ma Kaszeb bez Polonii i bez Kaszeb polści. Ja też w każdym moim przemówieniu zadaję pytanie, czy wyobrażacie sobie Polskę bez morza? Czy wyobrażamy sobie taki kraj? I ja myślę, że nie. Ja się już urodziłam w Polsce nad morzem i jak wielu z nas dzisiaj żyjących, wiadomo. Na szczęście nie musimy dłużej na ten temat myśleć, bo mamy dostęp. Teraz chodzi o to, żeby była silna marynarka wojenna, o której mówił pan premier, żeby bronić w razie czego polskiego wybrzeża, żeby go chronić, o czym też dzisiaj była mowa, czyli pamiętać o ochronie i wód Bałtyku, ale i całej reszcie. Mamy pewne dobro, o które trzeba dbać.